E situacion ta cu mi ta hopi desapunta, hopi con ta bisa como un mama mi ta bisa cu locual kico ta pasando cu mi yu muhe di cinco aña no ta na su lugar. Pa cuminsa cu locual cu mi kier a bisa ta lo siguiente, dia 29 mi yu a bin for di scol ta bayendo e scol akinan preparatorio prome paso kinan na Savaneta kleuter. Mi yu muhe tin cinco aña. Dia 29 el a bisa mi atardi kico e meneer di scol, ke meneer di gym a haci cu nele. El a rankele na su flanel bin halto cu nele. Anto mi ta bisa no, e coi no por ta posibel. El a dune extra straf, lag'e keda core man den halto te ke el a haya dolo den su curason. M'a bisa cu aki no por. Berdad, m'a bin e siguiente dia scol, e meneer no a bin scol, no, e ta bin despues di merdia. E ora ei, mirando cu mi di, bo sa, mi ta bay check un cu e otro, pasobra cu aki no por ta posibel. M'a bay duna aangifte dia 4 cu ta ta djamars, pasobra m'a bay djamars door cu m'a yama scoa y scoa ta ta habri, nan ta habri bek dia 6 pasobra nan tabata cera. Ora cu mi a bay duna aangifte, locual kico a pasa cu mi yu, e ora ey nan a bisa mi cu berdad. Ora mi a caba di duna aangifte, splica nan kico mi yu a bisa mi, berdad, nan a bisa esaki ta bay dura un procedura. Ok, despues di nan mi a bay scoa, splica nan, nan a bisa mi tin cu bay online, mi a haciele tambe, pero en vano. Despues mi ta haya juffrouw ta yama mi, no, mi tin cu papia cu e juffrouw di school, e hoofd di school, pasobra nan tin cu duna e carta di retiro pa wak cu e por haya otro school. Berdad, mi a bisa ok, ban check un otro school. Nan ke duna mi te na Santa Cruz, caminda cu e ta hopi leu caminda cu ami ta biba pa bo haya un transport pa bay te Santa Cruz. Mi di no, e koki ta hopi fastioso caba. Dia 6 m'a bay inspectie onderwijs, m'a splica nan e e sucedido kico a pasa cu mi yu muhe. Nan a bisa mi a warda riba scoa. 2 siman pasa e señora ta yama mi, m'a spliquele si e mucha por bay school e ta perdiendo les. E ta perdiendo su les un cos cu ta inhusto. Anto mi no ta haya cu nan ta yudando mi cu esaki pa cu mi yu. Mi yu tin ta bay haci dia 30 un luna na cas. Y imagina bo, e no a haci nada, e ta inocente cu meneer a mishi cu nele, anto e meneer mes ta dunando les. E meneer mes ta bay school. Anto mi yu nan a bisa no tin cu warda te ora cu e aangifte bin dilanti, cu wak kico ta bay pasa. Anto e ora pa nan bay wak si mi yu por bin school. Anto esaki m'a bisa no por. Paso mirando cu mi yu di mes ta bayendo un psicoloog, paso 2 luna pasa cacho a morde su orea, awo ki e ta wordo intimida di meneer di gym djakinan. Anto mishi cu ne tambe, anto en bes cu e juffrouw nan tuma parti, nan ta manera no, mi yu tin cu keda cas te ora cu e proceso wordo behandel, anto ami, mi yu tin cu keda na cas como si fuera ta e haci un malo. Pesey m'a bisa no, mi tin cu acerca prensa, paso mi no ta haya ayudo ni di inspectie onderwijs, ni di scoa, bo ta yama nan, e señora no ta contesta, nan ta keda bira bo, no, mi yu no por keda perhudica na cas, e tin e m'a paga pa e bin school. Ma hasta bisa nan cu e por bin school, anto ja, e no ta tuma gym, no, no mag. Anto mi ta bisa no, esaki no por, esaki mi kier a trece dilanti. Pe motibo nan aki mi ta pensa tin hopi mucha awendia ta nace cu ta lanta, sorry, cu trauma, cu hopi cosnan ora nan bira grandi. Pero ami tu mama mi ta puntra mi yunan tur dia con bay na school, tur e cosnan ey. Anto mi ta haya hopi jammer cu m'a bay tur e camindanan cu mi tin cu cana, cana y mi no ta hayando ayudo pa mi yu. Anto unico manera m'a bisa mi tin cu acerca prensa pe motibo aki.